a chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag i chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando a mi gawn ni glywed yn fuan. Felly, pnawn da i bawb os ydych chi yn gwrando heddiw ar y podlediad hwn. Gobeithio fod pawb yn cadw'n saff adre yn ystod y cyfnod ansicr hwn. A braf iawn ydy cael croesawu yng ngwestai atai heddiw, o sydd ddim ata fi'n llythrenol lle wrth gwrs, ond yn eich atra heddiw yma, sef Nia Thomas. Felly, croeso cynnes, Nia. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae'r esgid ar y droed arall heddiw ni a gyda mi, Non Williams, yn cael y cyfle i gyfweld â chi, wrth gwrs, a chitha yn hen law ar gyfweld pobl ac enwogion hefyd yn sy'n rhinwedd eich swydd lle. Felly, ia, fi, Non, fydd yn mynd â chi tywys chi drwy'r podlediad heddiw yng nghwmni Nia. Felly, Nia Thomas yn newyddiadurau profiadol a hynod boblogaidd, yn lais cyfarwydd i ni gyd ar BBC Radio Cymru ers nifer o flynyddoedd. Ac hefyd yn wyneb ac yn lais cyfarwydd iawn o fewn mudiad y ffermwyr ifanc yn genedlaethol yn ogystal yma yn Ynys Môn. Felly, diolch i ni am ymuno efo ni heddiw yma. O'n i'n meddwl allan ni'n cychwyn efo cael ryw sgwrs bach am eich cefndir chi yn y mudiad lle. Ia, dwi'n meddwl bod angen troi'r cloc yn ôl i'r 60au. Dyna oedd y blas cyntaf o fudiad y ffermwyr ifanc, ond plentyn yn y 60au a mynd i rali ffermwyr ifanc efo fy mam a'n nhad a dwi'n cymryd hefyd fy mrodyr a'n chwaer, dwi'n cofio hynny, o dwy gystadleuaeth oedd yn sefyll allan a dyma dwi'n ei gofio'n benodol, y gystadleuaeth ffasiwn. Mae gystadleuaeth ffasiwn yn rhan o rali flynyddol mudiad y ffermwyr ifanc ar y pryd a dwi'n cofio gweld y merched, mae 3 o ferched fydda'n cymryd rhan yn y gystadleuaeth yn rhyw gerdded nôl a blaen a rhyw lwyfan bach. A rali yn cael ei chynnal ar y pryd yn Cae Sêl Bob Parry yn Llangefni, lle mae archfarchnad Asta erbyn hyn. A wedyn mi roedd y sylwebydd wedyn yn sefyll yn lle fydda'r arwerthwr fel arfer. Ac oeddwn ni'n dotio wastad wrth weld y gystadleuaeth yma, y dillada yma mor gywrain, a da ni sôn am siwtia, ffrogia, bob lliw, bob math, a o'n i'n meddwl, dyna dwi eisiau wneud rhyw ddwrnod. A'r gystadleuaeth arall dwi'n ei chofio ydy'r sketch. A'r sketch wedyn hefyd yn cael ei gynnal yn y cylch arwerthu lle fydda gwarthag lloia ac yn y blaen fel arfer. A be dwi'n gofio am hynny, mi roedd o'n i'n mysod i hwn yn asoddau'r iawn, llawer mwy rhemplyd adag hynny. Yna llawer mwy o firi a sŵr yn ymwneud â'r sketches a bob math o geriach yn cael ei lluchio o gwmpas y cylch. Nid yn unig yr aelodau yn lluchio gwahanol bethau ar ben ei gilydd, ond ar ben y gynulleidfa hefyd. Ac mi oedd amball i bot siambar, ddita ni felly, yn llawn dŵr a thrigareddau eraill yn cael ei lluchio i bob man. Dwi'n gwybod erbyn hyn bod y math yna beth wedi wachard. Felly dyna i chi ymlas cyntaf fi o'r mudiad, a dwi hefyd yn cofio fy mam a'n nhad yn arfer bod yn aelodau yn Rhosybol, ac oedd ganddyn nhw stor o hen lyniau du a gwyn. A be sy'n aros yn y cof, oedd yn nhad dwi'n meddwl yn gadeirydd yn 40au ddechrau'r 50au, a mae yna lun o'r clwb i gyd, a beth chi'n sylwi ydy bod y dynion i gyd mor smart yn gwisgo siwtia crys a thei, a'r merched hefyd mewn ffrogia hynod o dlws a deud y gwir felly. A felly, am o'n i drwy gydol ym Mhlentyndod, oedd melodi a mudiad y ffermwyr ifanc yn rhywbeth, o'n i di penderfynu dyna fyswn i'n licio i wneud. Ac yn 2 ar 15 oed, mi ges i'r cyfle i fynd yn aelod yn clwb ffermwyr ifanc Rhosybol, sef y clwb agosa atai. Ac yn 2 ar 15 oed, coelwch neu bidio, yr aelod ieuenga yn y clwb ar y pryd, yn dweud, mae pethau wedi newid yn ôl sylweddol erbyn heddiw. Wel yndi, achos pan ydych chi'n meddwl erbyn heddiw, mae nifer o aelodau ni yma, Môn ag y clybiau ar draws Cymru, yn ymuno yn 1 ar 10 oed mewn ffordd ar ôl mynd i'r ysgol uwchradd.
A ia, profiadau lyg yn chi sôn amdanyn nhw fan honno. Wrth gwrs nifer o'r traddodiadau'n dal i fod, fel ydych chi'n sôn y sioe ffasiwn, dwi'n gwybod bod honno gystadleuaeth sy'n dal i gael ei chynnal yn y rali flynyddol. Yndi, mae yna ddipyn o newid byd, ond mae yna lot o bethau fewn y mudiad yn ddigyfnewid. Fel o'n i'n dweud, y fenga yn ymaelodi a chlwb ffermwyr ifanc Cros y Bol ar ôl pasio'n rhaw gyrru. Mi roeddwn ni ar y pryd yn ohebydd hefo papurau'r Herald wedi treulio rhyw 6-7 mis yn byw yn Gaernarfon ac wedyn yn dod yn ôl adra i weithio'n Llangefni ac yn ymuno â'r mudiad yn syth. A mae rai bod ni'n sôn am, mod i wedi ymuno tua Gwanwyn 1980, dwi'n rhyw feddwl oedd hi, rhywbeth felly. Ac felly mi roedd yna baratoadau ar gyfer y rali bryd hynny ac un gystadleuaeth o ganddyn nhw neb yn cystadlu arni, sef gosod bloda dan 1 Rwan, fedra i ddim gosod bloda o fath yn y byd yn anffodus. Do'n i'm yn medru bryd hynny a fedra i ddim rwan chwaith. Ond mi benderfynais i mae hwn yn gyfle i gynrychioli nghlwb y balchder ma yn eich clwb felly. A dyma benderfynu mynd am wersi gosod bloda. Mi fiwys i sawl gwaith ac yn ymarfer wedyn yn gyson adra ar y gosod bloda yma. Does a ddim diweddglo y dylwydd teg i'r stori yma, achos doeddwn i ddim yn gynta ail na trydydd. Dwi'n yn cofio be ges i, deud y gwir yn onas. Ond dwi yn cofio mae dyna oedd y gystadleuaeth gynta rioed i fi gystadlu arni. Tro cynta mi osod bloda a'r tro ola hefyd. Ond wrth gwrs, fel aelod o glwb, mi rydych chi'n cael y cyfle i gymryd rhan mewn rhai cystadlaethau. Da chi'n weddol dda arnyn nhw a cystadlaethau eraill, da chi'n cael eich darbwyllo, eich perswadio i drio nhw. Barnu stoc, na chi rhywbeth do'n i rioed yn arbennig o dda mi wneud. A ddim wedi wneud rhyw lawer oherwydd mi yna bobl llawer iawn gwell na mi yn gwneud hynny. Ond dwi yn cofio barnu stoc ddwywaith yn unig. Un defaid Suffolk, a'r unig beth dwi'n gofio am hynny ydy pan eithon ni am rhywfaint o fforddiant bod y gŵr, y ffarmwr yn rhoi yr fforddiant yn yn atgoffa fi. Gwyliwch bod gan yr ddafod neu'r faharan ddim gen fer, dwi'n cofio gymaint â hynny. A merlod mynydd Cymreig, wel, mi oeddwn ni'n arfer marchogaeth blynyddoedd yn ôl, felly mi oeddwn ni yn gwybod un pen ceffyl i'r llall ac o gynnau well syniad. A dwi'n cofio y noson y barnu rwan, dwi ddim yn mynd i ddeud lle, ond mi roedd yna 4 merlin yn y cylch, a da chi'n gwybod sy'n mae'r araith yn mynd, gosodaf y 4 merlin yma yn y drefn A, B, X, Y, a da chi'n rhoi eich rhesymau. Ond ar ddechrau'r araith, dwi'n cofio i ni wneud rhyw bwynt, dwi'n gobeithio mod i wedi bod yn eitha caredig, ond o'n i ddim yn teimlo bod yr un o'r anifeiliaid yn sefyll allan, a dwi'n cofio fi'n gwneud y pwynt yna, fel dwi'n dweud, gobeithio bod o'n ddigon diplomatig ar ddechrau'r araith, a dyna fiodd. Dyma fi allan o'r stafell ar ôl wneud yr araith yma, ac un o'n hyd aelodau fi yn Rhos y Bol yn gofyn sut oedd wedi mynd, a fi'n dweud, fel hyn ddechreuais i'n araith, mod i ddim yn meddwl bod safon un o'r merlod yma yn arbennig o ychal ac yn ymlaen, a dyma fo'n sbio arna i fel pe bai gynnau gyrn yn tyfu allan o'm hen i. Wyt ti'n dallt, mae perchenog y ceffyla yma oedd un o'r beirniad, o gynnau ddim obadia. Ond coelwch neu bidio, ond mi ges i gyntaf, wedyn mae rai mod i wedi cael y drefn yn iawn, ac wrth gwrs oedd y palderio ddim yn broblem gynnau felly. Ond mae rhywun yn cofio falla'r cystadlaethau, da chi ddim wedi wneud cystal yrnyn, dwi'n cofio gwneud cystadleuaeth dawnsio gwerin ac ymarfer hefo criw ohona ni eto'n Rhos y Bol mewn shed, ddim yn bell o'n nghartra fi man hyn. A cyrraedd y diwrnod, mi oedd y rali'n dal i gael ei chynnal bryd hynny yn y cae sel. Ac y gystadleuaeth yna'n cael ei chynnal allan yn yr awyr agored, a dyma'r gerddoriaeth yn dechrau. A mi wnaethon ni gyd gamgymeriad a dechrau y ddawns gwbl o chwith dod i mewn y ffordd anghywir ac yn siambl llwyr a pawb jyst yn chwerthin. Yn amlwg chithon ni ddim byd, ond am hwyl anhygoel felly. Cystadlaethau siarad cyhoeddus wedyn, falle bod i'n fwy cartrefol mewn gwirionedd yn cymryd rhan yn heini. Dwi yn cofio'r gystadleuaeth gyntaf yn rhyw 12-13 oed ac yn cystadlu dan 6 fel yr eilydd. Ac y gystadleuaeth y noson honno, oeddech chi'n cael y pwnc ar y noson, dyna'n y marn i, dyla pob gystadleuaeth siarad cyhoeddus fod, dyna'n marn bersonol i. Mae'n profi wedyn pwy sydd yn medru siarad, ac yn profi hefyd pwy sy'n gallu rhoi araith at ei gilydd felly, ond dyna fo, mae'n siŵr bod hwnna'n bwynt digon dadleuol. Ar noson honno,
Y pwnc oedd, mae merched yn gwneud gwell arweinwyr na dynion, a mi roedd y Rhosybol yn anghytuno efo hynny. Roedd y diweddar Elfed Hughes Buchanan y fod y prif siaradwr, ac i bobl, falle fyddwch chi ddim yn gyfarwydd iawn ac Elfed non, ond i bobl oedd yn gyfarwydd o, mi roedd o yn gymeriad a hannar ac yn medru siarad cyhoeddus heb sgwennu fawr ddim byd i lawr i'w hanner dwsin o eiriau, a mi fysa fo'n gallu siarad fel pwll y môr am oriau. Ond da chi'n gwybod wrth gwrs, fel rhan o gystadleuaeth mudiad y ffermwyr ifanc, mae bob dim wedi cael ei amseru yn fanwl iawn. A'n hasg i fel yr eilydd, oedd roi drwy gic bach iddo fo, hefo rhyw hanner munud i fynd. A dyma fi'n gwneud hynny, ddigwyddodd ddim byd, dyma fo'n cyrraedd y 3 munud, oedd o'n dal i forio fynd ac yn mynd i hwyl efo'r araith yma. Nath o ddim stopio wedyn, a finna'n gwybod rwan, o hei ho, da ni'n mynd i ddechrau colli marcia. 3 munud a hanner yn cyrraedd, oedd o dal yn siarad. Dyma fe a coblyn o gic iddo fo dan y bwr. A dyma fo'n troi rownd yn rhan o'r araith. A dyma brofi nad ydy merched ddim yn gallu gwneud arweinyddion da. Sbiwch ar y ddynas wirion yma yn hicio fi dan y bwr am ddim rheswm yn y byd, yn hytrach na deithau yn dawel ac yn gall bod yr araith yma i fod i ddod i ben. Ac un peth arall ddudodd o wrth gloi yr araith. Ac mae'n hollol amlwg, meddwl fo, wrth gyfeirio at y neuadd, hen neuadd eglwys yn Llanddeulog, dwi'n meddwl, oeddan ni'n cystadlu yn ddi ar y pryd. Mae'n gwbl amlwg, mae merch sydd wedi cynllunio'r neuadd yma. Sbiwch, meddwl fo, wrth edrych i fyny tua'r nenfwd. Mae'r hiters i gyd yn y to, a da ni'n anferu fan hyn. Felly, ia, nifer o atgofion gwahanol don, ydy dy gwir. Wel, ia, yn amlwg, dwi wedi mwynhau clywed y straeon hynny gennych chi, ac amryw o straeon eraill sydd ganddoch chi, a yn amlwg ganddoch chi nifer o atgofion gwahanol eich amser chi fel aelod a straeon y digri hefyd. Yn amlwg, da chi wedi cyffwrdd yn fanna ar siarad cyhoeddus, rhywbeth ydych chi'n gyffyrddus yn ei wneud fel aelod, ac wrth gwrs, rhywbeth ydych chi yn orfod wneud yn eich swydd yn ddyddiol. Ydych chi'n teimlo bod eich profiadau chi fel aelod o fudiad y ffermwyr ifanc wedi dylanwadu arnoch chi mewn unrhyw ffordd o safbwynt personol yn ogystal ag o bosib proffesiynol yn eich gwaith yn ddyddiol? Mae yna ddau gwestiwn o fanna, ond safbwynt i'n bersonol, dwi'n meddwl bod yn aelod o fudiad y ffermwyr ifanc yn brofiad amhrisiadwy, oherwydd da chi'n cael allan yr hyn da chi'n rhoi i mewn efo'r mudiad. A'r aelodau ydy'r mudiad, dyna dwi'n meddwl ydy mawredd y mudiad y deud y gwir. Yr aelodau sydd yn gyfrifol o ran bod yn gadeirydd, yr ysgrifennydd, y trysorydd, ac yr aelodau sydd yn arwain y mudiad, yn arwain y clwb i ba bynnag gyfeiriad da chi isio mynd. Ac mae o'n yn eich dysgu chi yn dydy i fod yn aelod cyfrifol o gymdeithas yn y marn i, felly. Da chi'n gofyn i rywun groesawu siaradwr gwad, da chi'n gofyn iddyn nhw ddiolch. Mae'r mudiad, yr clwb, dwi'n meddwl, yn rhan hanfodol o gymdeithas, a dwi'n meddwl bod o yn tanio balchder yna chi fel unigolyn yn gwneud chi yn aelod cyfrifol o'r gymdeithas. Dwi'n sicr yn ystod ymhrofiad i efo'r mudiad, wedi gweld pobl ddoth i fudiad y ffermwyr ifanc nath gymryd rhan, boed o'n siarad cyhoeddus, nosweithiau adloniant, drama, falle pobl nath ddim disgleirio yn addysgiadol yn yr ysgol, ond wir wedi tyfu fel cymeriadau. Da chi'n sôn am yr hadyn yma'n cael ei roi yn y pryd. Mae'r rhai o'r hadau yna wedi tyfu yn arweinwyr cymdeithas oherwydd bod y mudiad wedi ffeindio rhywbeth ynyn nhw o bosib na wnaeth y system addysg ddim. A dwi'n mynd i enwi unigolion yn fan hyn, ond allai feddwl am bobl sydd yn gallu sefyll ar lwyfan y dyddiau yma oherwydd y cyfleoedd gaethon nhw fel rhan o fudiad y ffermwyr ifanc, a fod pawb yn cael cyfle yn ddiwahân. Dwi'n gwybod efo cystadlaethau fatha, wnaethon ni gystadleuaeth review yn Rhosybol yn y 90au, fuon ni'n llwyddiannus iawn i ennill y gystadleuaeth drwy Gymru ddwywaith. Ac i mi, gwaith tîm oedd hynny, ac mi roedd bob un aelod yn gallu ac yn cael cymryd rhan. Doedd i moch yn arheid, wrth gwrs talentog tu hwnt yn y clwb ac roedden nhw'n cael y prif ranna, ond mi roedd pawb yn cael cymryd rhan, ac i mi mae hynny yn beth pwysig iawn.
Yn broffesiynol, mae wedi bod o gymorth mawr i mi. Yn amlwg o'r ochr siarad cyhoeddus, mae'r cystadlaethau wedi rhoi mwy o hyder i rywun allu mynegu farn i sefyll gobeithio o flaen cynulleidfa, i sefyll o flaen meicroffon hefyd. Chi gofio pan dwi'n darlledu o ran rhaglen radio, dwi'n gweld dim byd mond y meicroffon a trio anghofio falla bod yna wrandawyr yna. Ac mi fys i, wel, yn y flwyddyn 2000, mi ges i swydd gohebydd materion gwledig cyntaf yn BBC Cymru o ran yr adran newyddion yn darlledu a radio a theledu yn y ddwy iaith. A dwi'n sicr bod yng nghefndir i efo'r mudiad o fod wedi cyfarfod â phobl hefyd, nid yn unig ar Ynys Môn, ond ym mhob rhan o Gymru wedi bod o gymorth i mi yn hynny o beth. A da chi'n gwerthfawrogi, dwi'n meddwl, pa mor bwysig ydy siarad hefo pobl a gwrando ar bobl hefyd, yr hyn sydd ganddyn nhw i ddeud, ynde. Mond gofyn y cwestiynau dwi, y bobl sydd yn eu hatab nhw yn nhw sydd yn bwysig yn y pen draw. A o ran yr ochr y mudiad mewn ffordd, dwi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran aelodau Ynys Môn, da ni'n ffodus o bobl fel chi sydd wedi bod yn gynaelod sydd o gwmpas hwa mewn ffordd i fod yn rhoi yr arweiniad hynny ag ati. Ond ia, mae'n braf clywed am eich profiadau chi'n y mudiad yn dechrau adlewyrchu ar eich bywyd chi yn hwyrach ymlaen. Yn amlwg, rwan dwi'n ymwybodol bod chi yn gweithio adra o Lanarchmedd ar y funud. Wel, pa effaith mae'r amgylchiadau presennol yn ei gael yna chi o fewn eich gwaith ar y funud, lle? Wel, mae di traws newid yng ngwaith i fel newyddiadur wraig ac yn wir BBC Cymru a newyddion Radio Cymru yn un peth i bob pwrpas yr coronavirus. Dyna ydi cynnwys yn rhaglenni ni bora, amser cinio a gyda'r nos felly. Mae yna ddau beth wedi newid mewn gwirionedd. Mae'r ffordd da ni'n casglu deunydd wedi newid oherwydd yr rheol mae bod rhaid chi gadw'r pellter cymdeithasol. Mae yna reola pendant iawn pan da ni, neu pan mae'r newyddiadurwyr yn mynd allan i hel deunydd. Felly mae yna llawer iawn yn fwy o gyfweliadau yn cael ei gwneud dros y ffôn neu Skype neu pa bynnag dechneg arall mewn gwirionedd. Felly mae hynny wedi newid. A hefyd y ffaith mod i rwan yn medru cyflwyno a gweithio adra yn llawn amser. Wrth gwrs dwi'n gallu cyflwyno rhaglen y post prynhawn 2 pnawn yr wythnos. Mae hynny'n eitha heriol o'r tŷ, mae rhaid i mi ddeud, oherwydd da chi mor ddibynnol ar y dechnoleg ac mae yna gwpl o pnawnia lle mae'r hen gliniadur mae wedi penderfynu nad ydi o isio cydweithredu felly. Ac felly mae hynny da chi yn rhoi rhyw chydig o nerfusrwydd i chi cyn mynd ar yr awyr. Ond y ffaith, ia, mi dwi yn gallu bod adra yn cyflwyno, ond ar yr un pryd mae yna dîm cynhyrchu yn dal i orfod mynd i mewn i'r stiwdio Mangor o ran trefnu'r cynnyrch ac yr ochr dechnolegol hefyd. Ond mae'n golygu bod ni'n cael cyfarfodydd dyddiol dros Skype fel arfer, felly yn y bora ac yn y pnawn lle fel arfer mi fysa ni'n siarad wyneb yn wyneb a'n gilydd. Dwi'n meddwl falla mewn cyfnod fel hyn bod gwasanaeth newyddion Cymraeg yn bwysicach nag erioed oherwydd mae pobl isio gwybodaeth. Dydy o ddim yn anhebyg i gyfnod clwyr traed ar genna mewn gwirionedd yn ôl yn 2001 lle oedd pobl yn awchu am wybodaeth. Dwi'n cymharu'r clwy o ran yr effaith ar coronavirus, ond yr un rwsyd ydy'r egwyddor lle oedd pobl yn chwilio am wybodaeth, oedd pobl isio trafod i profiadau, a'n lle ni fel darlledwyr ydy rhoi gwybodaeth i bobl a cheisio esbonio gobeithio mewn ffordd addysgiadol beth sydd yn digwydd. Ac wrth gwrs, di o ddim just wedi effeithio rhaglenni newyddion, mae wedi effeithio bob un o'n rhaglenni ni ar Radio Cymru. Mae gennych chi nifer o gyflwynwyr yn Aled Hughes, yn Tudur Owen ac yn y blaen. Mae'n hwytha hefyd yn cyflwyno o'i cartrefi ac yn ceisio bod yn gwmni bobl sydd ddim yn cael gadael i pedair wal yn ystod y cyfnod anodd yma. Ia, yn bendant fel chi'n gyfeirio, da chi'n eich gwaith yn ogystal a y sawl arall sydd adra yn hunanysyg yn cadw'r pellter cymdeithasol yma yn wynebu'r heria yma, fel da chi'n deud, o ddefnyddio y dechnoleg o ddibynnu ar y Wi-Fi, yr ardaloedd gwledig ac ati efo hyn i gyd yn heria. Da ni gyd yn dysgu dygymod a nhw yn ddyddiol yn gobeithio bod pethau fel podlediadau fel hyn hefyd o fydd i ambell berson sydd eich yn teimlo fymryn yn unig o fod yn aros o fewn i pedair wal nhw mewn ffordd lle.
Dwi wedi crybwyll yn fyr yn gynharach eich bod chi dal gyda gymglymiad mawr gyda mudiad y ffermwyr ifanc yma yn Môn, a dwi'n ymwybodol bod chi hefyd wedi bod yn beirniadu cystadlaethau siarad cyhoeddus ac ati yn genedlaethol mewn blynyddoedd diweddar. Ac wrth gwrs, da chi yn aelod ymgynghorol gwerthfawr iawn ar Pwyllgor Gwaith Ffermwyr Ifanc Môn eleni a blynyddoedd diweddar yma. Wel, cwestiwn dwi'n meddwl cyn i ni gloi gyda'r sgwrs, lle. Ydych chi'n gweld bod y mudiad ffermwyr ifanc wedi newid ers eich amser chi fel aelod? Mewn ffordd, ydych chi wedi sôn am y debygrwydd fel y cystadlaethau sy'n dal i fodoli. Ond os yna unrhyw newid ydych chi'n weld ers eich bod chi fel aelod i sut mae'r mudiad yn cael ei weithredu rwan, lle? Mae yna sawl peth dwi'n meddwl yn amlwg a da chi wedi crybwyll yn eich hun, ond mae oedran yr aelodau llawer iawn fengach na pan oeddwn ni yn aelod. A mae hynny oherwydd patrwm cefn gwlad wedi newid. Pan oeddwn ni'n aelod, doedd i ddim yn gymaint o draddodiad, os mae dyna di'r gair, fod pobl yn gadael ddod i'r ysgol ac yn mynd i brifysgol. Mi roedd rhan fwyaf o'r bobl ifanc oedd yn aelodau yn Rhosybol eisoes mewn swyddi. Mi roeddwn ni efo papurau'r Herald, mi roedd yna ddipyn o gweithio yn y banc, am ryw yn ffermio ac yn y blaen. Erbyn hyn, mae'r patrwm wedi newid yn llwyr, lle mae yna wedi bod yn y blynyddoedd a fi pobl ifanc yn cael eu hannog i fynd i brifysgol, ac felly falle'n gadael y mudiad pan yn 19 oed, ac wedyn yr her fawr o'i cael nhw nôl. Wrth gwrs, does ddim gymaint falla o swyddi yng nghefn gwlad ac yr oedd na pan roeddwn ni'n aelod, ac felly mae hynny wedi golygu bod natur yr aelodaeth wedi newid. Mae natur cefn gwlad wedi newid, a dwi'n siŵr sa'ch chi'n edrych ar batrwm neu gefndir yr aelodau y dyddiau yma. Mae yna lawer iawn yn llai ohonyn nhw'n ffermio i bod nhw yn byw yng nghefn gwlad. Dyna am hwn i un o'r newidiadau mawr, ac wrth gwrs mae'r mudiad wedi gorfod moderneiddio a defnyddio pethau fatha cyfryngau cymdeithasol mwyn symud efo'r oes o gymharu ar cyfnod oeddwn ni yna. Ond drwsyd, mae egwyddorion y mudiad, dwi'n meddwl, yn dal rhywbeth tebyg ar cyfnod lle roeddwn ni'n aelod, sef bod eich clwb chi yn ganol ac yng nghalon eich cymuned chi. Da ni wedi gweld yma ar Ynys Môn, a dwi'n gwybod hefyd mewn clybiau mewn rhannau eraill o Gymru lle mae'r mudiad wedi bod yn dosbarthu bwyd a meddyginiaeth ac yn y blaen yn ystod cyfnod y coronavirus yma. Dwi'n meddwl hefyd fod y mudiad rwan, yr un mor bwysig ag oedd o flynyddoedd yn ôl, o safbwynt yr iaith Gymraeg. Dwi'n gwybod wrth gwrs fod y mudiad yn un dwyieithog ac mae'n ardaloedd yng Nghymru lle mae Saesneg ydy'r brif iaith, ond mewn ardaloedd fel Môn, Eryri, Meirionnydd, Ceredigion, Caerfyrddin, Rhanna Sir Drefaldwyn, Clwyd, lawr yn Sir Benfro hefyd. Mae'r mudiad, dwi'n meddwl, yn asgwrn cefn i'r iaith Gymraeg. A fyddai'n meddwl weithiau nad ydy hynny yn cael ei gydnabod yn ddigonol mewn gwirionedd. A chymod, mae lot o'r clybiau yn cael ei gweithredu yn dydyn trwy gyfrwng y Gymraeg i gyd. Mae'n pwyllgor ni ar Ynys Môn i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n meddwl bod hynny'n bwynt weithiau sydd ddim yn cael ei gydnabod nac yn cael ei ganmol yn ddigonol. Pwyntio teg iawn y fan yna yn nia. Gai ddiolch o galon i chi am roed eich amser ar y pnawn Sadwrn fel hyn i ddechrau adrodd eich atgofion eich amser fel aelod ac ati. Dwi'n sicr y byswn ni'n gallu gwrando ar eich atgofion chi ers steuon diri drwy dydd. A gobeithio fawr bod yn grandawyr ni hefyd yn mwynhau clywed am bach o hanes y mudiad fel cyn aelod sydd hefyd yn weithredol ar y funud hefyd. Gai dymuno dda i chi efo'r gweithio adra, wrth gwrs, yn darparu newyddion unwaith eto drwy gyfrwng y Gymraeg i bawb sydd yn gwrando, wrth gwrs, ar rhaglenni Radio Cymru ag ati. A dos wybod, ella gewch chi gyfle i ail-afal yn y gwrsod bloda yn ystod y cyfnod hwn. Na, dwi ddim yn meddwl na, mae hynna 100% yn bendant. Wel, tro nesaf fel yn gweld chi mewn pwyllgor gwaith y sir, fydd o'r cwestiwn cyntaf i gen i holi chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, ia. Hwyl. Hwyl wan. Diolch yn fawr iawn i chi am